And it would be wrong for us to say that the country is petroleum dependent. Banku Mundiál destaka katak Timor-Leste presiza hamenus dependénsia ba reseita mina-rai, no hahú hametin setór importante sira hanesan agrikultura, turizmu, infraestrutura no setór privadu. Objetivu husi medida ne'e maka atu kria kresimentu ekonómiku no oportunidade empregu ne'ebé sustentável ba tempu naruk. Instituisaun ne'e mós subliña katak nasaun ne'e labele depende de'it ba gastu governu nian, no importante atu apoiu negósiu ki'ik no média sira, hadi'a ambiente negósiu no aumenta konfiansa investidór lokál no estranjeiru atu investe iha Timor-Leste. Iha parte seluk, Banku Mundiál konsidera agrikultura nu'udar setór ida ho poténsia boot ne'ebé seidauk dezenvolve ho másimu. Hadi'a produtividade, asesu merkadu no infraestrutura rurál bele ajuda hamenus kiak no hasa'e seguransa ai-han no esportasaun. Kestaun boa governasaun no jestaun finansas públikas sai mós pontu importante iha entrevista ne'e. Banku Mundiál husu atu iha transparénsia, efisiénsia iha gastu públiku, no planeamentu ba tempu naruk hodi asegura dezenvolvimentu sustentável. Relasiona ho turizmu, Banku Mundiál nota katak Timor-Leste iha rikusoin naturál no kulturál ne'ebé barak tebes. Maibé, infraestrutura, konetividade no servisu sira presiza kontinua hadi'a atu nasaun ne'e bele sai kompetitivu liután iha merkadu internasionál.